tui phaya omo haimang naine bidi jutono tulaskor jonathan chu para tui omo haike mang sutui ma susuk kai mang del mang mutui je sorkar ron phaji tei wnglang liya oro manui khe kwbangma nainai di omo haike mang sare sapung o parani bwrwi rok tui mang tongjabaio tulasikor rajnagar jonathan chu para o omo hai halok lai tongo tui phaya tui manungya ritimoto tui kaham kai phaya nainai bidi tui thop thop se kalai tongo tui khona thama rok se tui mamliya kibirma phaijabai sio belai khe dukhu nangmani kok tui rok sejin se kaham kai manung liya gajak jonathan chu para o belai khe khadumani kok rok phaile da kisi phano Tikche pham tui phaili yo tabung no thaga no paran bung khai tamo Jonathan agi rogo kuno mane suksoi ব্যবস্থা kari nya o jaga o tui rong bagai tui rok maya mangta muti mo opak tui sek la nyum se muti mang no jaga o to nainai be jabade